Jo, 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 jo. Nanglo, nanglo ma. Nanglo, aphrang dolo. Hello, hello. Aphrang kachimhon arat sitame, ilitum asar aphan kartu kim tame apor man pe pu lasi. Wan na hong an kelang eki aphan si neli pi. Sodeng ri-iklo lasi malomso apor dak hong an lang, kartu kim atum sitame mo artu iklo nangne. Nangtum. Ilitum malomso apor ilitum lapu angkar kelang eki aphan si tumi. Ya, enjoy the friends do-an atum aphan sitame. Nanglitum video ne di aja ne di bisa ne itu aphi yang aja dulu jet pen bapala bang dekat kami itu rat sitame theklong krong ko. Aphi yang nanglitum ne plong kata kata. Kacing. Oi, bek, bek. Ada budak bisa. Video record ta on eh. Video record ta on eh. Video ne di bisa ne. Ala le. Ini ta. Aphi le bang. So ini ko reporter ke atum aphan sitame. Katek anu kedo pulotangte lake kedo ke kalilo, lake isi punishment ke dak ladak do abangke lake kedo ke kali. Sitame neli hadak kedo dam pen abangke neli ajo gering ta pulo manghu mangram lason ke ave. Athema kachesong pulotangte, kachesong apinpo pu jongsi lapuson si mathaji pulotangte lake ingsur arhang ke lapen tomon arve herai laso kachechakji aphan abangke ining arlo abangke kecheng tanglo ke kachechik dun nangji. Lasi neli kachesong aklam along kechun dun ke neli isi ahem arlo pele kachesong dunji pule neli kachechik kali. Ingsur arhang tomon arve herai dunji pu chini lorsi laso kachesong aklam along kechun dunlo. Lasi phatek arlo kachethap cheng ani kechengsi ani pen ta neli ke manghu mangram pu lason ke ave. Lalo. Lapen theni abang apulo rat atum neliphan kachinghon thepik do. Thepik do lapen haladak kevang. Pute neli hadak jail arlo analo ne kejang apor basi ave. Inut vang det, hala pura abitung vang det, lapu kachingki dun ansi neli, lapen kachingki ansi neli ding chepangsam jil lapu anlo. Lasi labangso rat apilut, akanghon apilut kelong apot abangke neli ding sampilo lapen hadak kedo stage sitame kesung keboi abangke pini gu bosonsi neli theklong lahelo. Ante nangliphan pini Nomati lapen Mahamaya arat atum anate jangset atum sitame nangliphan nangkangchun nangkarni pen. Laso aphuthak nangliphan pini. Laso kengdam kachejor abang lahelo. Ilitum Karbi Anglong kesung jasemet kopilo. Labang klardak ta chethan sila. Kemang ke Hemprek, Sixth Schedule pangtang nangji pu. Sitame ilitum laso kachesong alo ti dampo, dam dam pen tovar ebeng vel pulo kedi kachesong pulote ingsur arhang tomon arve herai do pulo ke, dovek pulo ke. Sitame phurkimo langdamlo pulotangte ilitum laso ingsur arhang tomon arve herai chechak chechak ko mo tovar ebeng an un-e po sui lap titi. Rat le kesui kali de. Rat le kesui kali. Hala kejap pon sui chok titi. Lasi ilitum phurkimo chelangdam ithi chelangsi chepekengsi non abatai kachesong abangke pudamlo one last fight pu. Lake kapadusi kachesonglo. Laso kachesong along abangke hala kemang adim along lele tik abangke chir pen nangjor sita noktak pen nanghi sita lake sang nangnelo neli puji abangke. Lasi hithi burbu do or die pu lahelo. Kapleng oi. Kane kichi reng nami. Pleng reng nang bonta. Lasi non abatai kachesong abangke Tuliram Ronghang kehai nami chisik ding namelo. Alangliphan neli hini alam si peklangpo. Nangli jongsi rat akanghon ar-i duk. Rat akanghon ar-i duk pulotangte nangli Hemprek lapen Sixth Schedule pangtangsi ke chairman kangthan abangke nangli papleng detnon. Nangliphan papleng detnon. Lapen lo pulotangte nangliphansi rat det pen lapen neli tame nangliphan akumlin nangkimsi nangliphan mir alek nangpa-ipo. Sitame jongsi chunche, jongsi nangli klem haihe pulotangte kachesong abang ke lake ingtontelo lake. Lapen halaso adim ke ne rongji aphan ke jat pirthe kopima keklem nangji abang ke klem lapot, lake epran chipidet sitame lake klempo, lapen mo epran damji pulotangte Tuliram Ronghang alang ya dai che neng dahelo neli kethanji abang. Surulo pherangke akorte itum sitame. Bolla.